publisidade katak arrepende iha nonu cabo governu. Mas Proposta. Tan ida-ne'e, ami nafatin simu proposta sira ne'ebé mai husi bankada opozisaun, maibé ami tenke tetu hola aprovasaun. Obrigadu. Obrigadu, ha'u respeitu sobre deputadu sira intervensaun, fokus iha propostas. Ok, tanba iha giaun fora da, la fokus ba proposta, fora da matéria, da taka. Ne'ebé molok, ha'u taka mikrofone, ha'u husu deskulpa, mas fokus iha proposta, tá bem? Tuirmai, señora deputada Santa Luísa dos Santos. Muito obrigada, Presidente do Parlamento Nacional, ha'u-nia opiniaun respeita ba ita-boot, vise-PPN na'in-rua, kompozisaun de meza, Exelénsia Primeiru-Ministru em exercício, alende governamentais sira hotu, distintus deputadus, alin sira mak iha média, maluk rona-na'in no haree-na'in, povu Timor-Leste. Dala ida tan ha'u-nia bom dia ba ita-boot. Primeiru, ha'u hakarak halo korresaun. Tanba proposta ne'e, proposta númeru 22. Maibé ohin proponente ne'e halo proposta númeru 2. Ne'ebé primeiru ita halo korresaun, se la'ós ita konfuzaun fali. Agora proposta númeru 22, proponente dehan ba dois, ne'ebé ida loos ne'e 22. Tuirmai ha'u hakarak hatete katak orsamentu Ministériu das Finansas nian. Bainhira ita kompara OJE 2023 ho OJE 2024, Ministériu das Finansas ne'e halo tiha ona redusaun ho montante 2,96 milhões. Signifika Ministériu Finansas halo tiha ona poupansa. No nia redusaun ne'e ho montante ne'ebé mak boot tiha ona. Ne'e ita apresia ba Ministériu Finansas. Maske Ministériu Finansas ne'e, ministériu ida mak ita dehan asuntu osan karik iha Ministériu Finansas nian. Ne'ebé ita agradese tanba Ministériu Finansas rasik halo tiha ona redusaun ba sira-nia osan. Ne'ebé la iha razaun ita halo redusaun. Segundu, ita hatene katak pasivu finanseiru ne'e ho fundu kontinjénsia ne'e la hanesan. Pasivu finanseiru ne'e inklui iha laran ne'e, ne'e mós obrigasaun sira ne'ebé mak ita-nia Estadu ida-ne'e tenke tau nia responsabilidade. Ne'ebé ida fundu kontinjénsia ne'e, ne'e ita hatene ne'e sasán sira ne'ebé mak não previstu, ne'e mak ita tau iha laran. Agora, ita bá kompara fali pasivu finanseiru ho fundu kontinjénsia ne'e, mak ha'u hanoin katak teoria ne'e ita bá aprende ne'e halo konfuzaun fali. Tuir fila fali mai, ha'u hakarak hatete dehan iha proposta ne'e mós dehan atu tau fali osan ba povu sira ne'ebé mak hasoru problema sosiál, mudansa klimátika. Ha'u hanoin iha livru de orsamentu ne'ebá ne'e, Ministériu Finansas ka Ministériu Sosiál ne'e tau tiha ona klaru atu rezolve problema sosiál sira ne'ebá detalladu iha testu, ita foti osan ne'e ba tau fali ba preokupa fali ba mudansa klimátika mós hanesan. Ha'u hanoin iha liña ministeriál ne'ebá ne'e, sira-nia mudansa, sira-nia programa, orsamentu ne'e klaru loos tiha ona. Ne'ebé ha'u la konkorda katak ita foti fali osan ne'e, ha'u fali Ministériu Sosiál ne'ebé mak sira halo sira-nia osan ne'e, liuliu prosesu ida naruk, sira komprende didi'ak sira mak sira atu halo. Agora, ko'alia kona-ba justisa nia problema. Diga se ita husu fali problema justisa ba Ministériu Finansas ne'e. Ne'e mai husu ne'ebé mak. Karik sira be tribunál nia mai, ita-boot sira husu ba. Depois ita ko'alia dehan segredu de justisa. Segredu de justisa ne'e ita prepara fali iha be. Be, wainhira ita halo diskusaun orsamentu jerál 24. Sá ita husu ba be ministra. Ministra, ha'u hanoin katak kazu ne'e ministra lalika responde ida. Se hatene mós katak ne'e, be segredu justisa ne'e, ne'e bai hela. Depois, ha'u hakarak fó parabéns ba opozisaun. Tanba ita ko'alia kona-ba proposta ne'e, la'ós dehan opozisaun ne'e, ita la simu. Governu, não, mas um minuto só. Ne'ebé, tá, muito obrigada, Prezidente. Ha'u hakarak ita-boot responde ba proposta. Obrigada, Prezidente. Tá bem. Mas ha'u husu ba proponente sira lee didi'ak iha segunda pájina, fali 2034 e 2024. Lee 2034 nian. Ok. Mais, deputadu Armindo Bianco, a intervenção. Obrigadu, Tanba osan sira-ne'e, ha'u hatene, dotasaun tudu governu ne'e kompleta para halo sira papél. Ida sira dotasaun sira-ne'e atu sira usan. Usan ne'e mak oioin ne'e, balu tanba ita deve, ita buka kasi. Balu tanba ita sidang sala, ema kondena ita, ita tenke selu. Entaun tanba kondenasaun ne'e, ne'e mak ha'u hatete ne'e, lighthouse. Ita-boot sira balik, ita-boot sira lee lai. Ha'u ko'alia lighthouse ne'e. Depois ita-boot sira buka lighthouse ne'e, selu. Husu ba governu. Tanba ne'e mak prosesu ne'e la kleur, ha'u labele detalle ha'u ko'alia ne'e. Agora, diretu ne'e afeta ita, desizaun tribunál la'o tiha ona, iha parte ema rai ba. Nivel buka rai ne'e, ha'u labele detalle. Depois, diretu ne'e mós se ita sai ne'e tenke selu. Ne'e, baibain, tau dotasaun tudu governu. I komponente ida hanesan ne'e. Entaun mak ne'e mak maluk sira, ami hatete ne'e. Tanba antes ita ko sira aprova ne'e osan Estadu nian, osan povu nian. Atu bá ne'ebé. I husu para ba oin membru governu sira, labele halo kanselamentu ba ema nia projetu sira ne'ebé ke la'o daudaun ongoing hela, ita tanba la gosta ida seluk, halo fali ne'e, ne'e sansaun tribunál akontese. Ida-ne'e para ita labele tinan-tinan tau osan karik, la'ós ba ita seluk fali ne'e, ne'e mak ligasaun ho justisa ne'e. Ha'u hein katak iha ne'e, Primeiru-Ministru interinu, em exercício, iha bele bolu ministru ida mai ko'alia, la'ós ministru finansas, mai ministru finansas hatene, tanba iha dekor ne'e. Ne'e komisaun be hatene ona, ne'e ministra finansas hatene, kualkér membru governu ne'e asuntu ne'e hatene, tanba ne'e la presiza asuntu sira. Primeiru-Ministru em exercício, bele fó ministra hatete, para bele dehan, apa ami dehan, ami husu para ita bele informa malu. Karik justifika, di'ak, apa hatene, tanba Estadu. Sala sama ini, ita-boot sira diskusaun asuntu ne'e, liga fali ba deklarasaun ba bankada hanesan ohin ne'e. Ne'e la iha relasaun, Estadu fali, ne'e ligasaun orsamentu, liga ho setór justisa, liga ho setór sira finansas, liga ho setór sira, ne'e ema dehan orsamentu integrál, liga ho setór sira de laran. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ami hanesan opozisaun, ha'u hanoin. I hanoin mós la'ós ba ne'e, governu ba ita hotu. Tanba sé mak sira aprova ka la aprova orsamentu ne'e. Ita ne'e. Atu aumenta osan mós iha, atu buka osan mós iha, iha ita, atu usa mós iha ita. Tanba ne'e, respeitu ba Primeiru-Ministru em exercício, ho membru governu sira hotu iha ne'ebá, karik bele fó netik informasaun ba ami, ba povu, saida mak ami. Obrigadu. Ha'u sei fó ba bankada KHUNTO, tanba sei la ko'alia, tanba liña karik. Di'ak, obrigadu, señora Prezidente. Ha'u hanoin ita feto ne'e sa fó lima la fó tempu suficiente, Señora Prezidente, señór asesór, señór Leonine. Ha'u tempu ne'e ba ha'u, señora aumenta. Di'ak, señora Prezidente. Ha'u hanoin orsamentu ida-ne'e ho urjente. Karáter urjente la'ós agora mak primeira vez sai iha Parlamentu ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u husu ba kolega deputadu sira, husi bankada governu. Lalika halo proposta tun sai. Tanba buat ida-ne'e haloos tiha ne'ebá tuirmai. Governu mai aprezenta de'it, husu ita para aprova. La'ós ita mai kritika governu, governu sira la, señora ministra finansas nian, favór. Señora ministra. Di'ak liu, lalika responde. Di'ak liu, responde, tanba saida? Buat ne'e mak haloos tiha, no ne'e, mai ita la aprova. La aprova, pode buat sira la iha, la iha. Ne'e karáter urjente, ne'e tenke aprova no orsamentu ne'e, atu nune'e governu bele hala'o nia servisu. La'ós tau fali ba estrada, tau fali ba kareta mewah, tau fali. Ministru sira-ne'e mai halo, sira simu osan sira la'ós atu bolu kareta privadu. Atu para hala'o servisu. Ita la tempu para ita. Uluk ha'u iha AIP, ha'u hatene. gerente ida, ida bai. Labele terminál. Ida-ne'e KHUNTO, ida-ne'e Fretilin, ida-ne'e CNRT, labele. Problema KHUNTO nian, KHUNTO nian, problema CNRT ne'e CNRT. Labele terminál. Buat ne'ebé mak ha'u ko'alia, ha'u ita-boot sira, señora Paulo ko'alia, labele terminál. Khusus ko. Labele, ne'e ha'u la tama. Privadu ha'u-nia labele foti ne'e. Ohin ha'u obrigada, ha'u agradese señór Prezidente katak ohin ko'alia, ha'u agradese. Tanba konta ko'alia fokus ba orsamentu. Labele temi KHUNTO ninia problema, ke hakarak. Obrigada, señora Prezidente. Obrigada, senhores deputados. Tanba ne'e, ha'u foti husi proponentes, foti husi bankadas proponentes. Sei inklui ha'u ba deputadu Patrocínio dos Santos, ne'ebé rejista tuir. José, deskulpa. Obrigadu. Haree ba proposta ne'e. Senhores deputadus sira, governasaun kontinuidade, responsabilidade kontinua. Katak desizaun Estadu nian, desizaun governu ida, hosi oitavu governu ba kotuk ne'ebé lori Estadu nia naran, governu ida asume responsabilidade ba desizaun tomak Estadu ninian ne'e. Ne'ebé ha'u dala ida ne'e ha'u konkorda ho ha'u-nia maun Antonino Bianco. Ha'u bolu maun ne'e la ida deputadu maun para amigável liu. Tanba nia komprende di'ak loos. Ohin ne'e, nia esplika. Maibé ha'u triste uitoan. Halo fali proposta atu hasai fali osan ne'e. Ke nia komprende hela katak Estadu, governu ne'e, iha responsabilidade atu selu ba desizaun sira ne'ebé mak Estadu tomak halo, hahú husi desizaun sira rua, oitavu governu, hodi ba kotuk. Ne'e asume responsabilidade Estadu nian. Ha'u konkorda ida-ne'e, ne'ebé ha'u hanoin governu mós lalika esplika desizaun sira ne'ebé ohin, buat sira ne'ebé mak ha'u-nia maun Antonino Bianco mós hatene didi'ak, koñese didi'ak ne'e, ne'e responsabilidade Estadu nian. I Estadu iha responsabilidade atu tau nia osan, atu selu ba desizaun ne'e. La'ós desizaun de'it nonu governu nian, desizaun sira oitavu governu nian, ba kotuk karik, sira-ne'e hotu, governu ida iha obrigasaun atu halo ida-ne'e. Ha'u dala ida konkorda ho maun Antonino, ne'ebé se bele di'ak liu tanba ita komprende di'ak, ne'e ita retira tiha proposta ne'e, para depois ita avansa. Obrigadu. Obrigada, senhores deputados. Também sempre uso a intervenção dos senhores deputados da Chile, ne'ebé ha'u fó hikas ba governu, i husu ba señór Primeiru-Ministru, talvez mais konkretu a pedido dos deputados, a senhora Ministra das Finanças, possa falar. Fala, por favor. Obrigadu. Señora Prezidente, ha'u hanoin deputadu sira, maibé deputadu António Bianco dehan, komu públiku está duro. Proposta ne'e 16 bilhões. Ninia resposta mak públiku. Mas agora husu fali buat seluk, ne'e mak tempu seluk, mas entaun pergunta, proposta, ne'e ami responde proposta. Proposta ko'alia kona-ba 16 bilhões ne'e atu hamenus tiha zero. I dehan labele hamenus, tanba ne'e 16 bilhões. Ne'ebé responde. Mas tanba, ho respeitu, Estadu sira husu para Estadu. Entaun, desizaun ne'e, ha'u hanoin ha'u entrega ba Ministru, Prezidente Konsellu Ministru, para la responde detalle. Tanba, saida mak responde jerál uitoan, kona-ba depois tempu seluk, ita. Governu ukun tenke ho responsabilidade. Ne'e prinsípiu. Kuandu iha buat ruma ne'ebé ke falla, ne'e parte governu, governu. Ne'ebé, ida-ne'e mak prinsípiu. Ne'ebé la'ós naran asina, ikus mai, governu. Ne'ebé, buat ne'ebé maka mosu, ne'e konsekuénsia husi prosesu, prosesu hukum, ne'ebé maka tenke responsabilidade. Ne'ebé hanoin, ha'u antes fó ba finansa para klarifika mós uitoan ba, mas ba Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru para fó, i ne'e hanesan tambahan, aumentu adisionál. Ne'e la'ós tanba proposta, tanba proposta ko'alia 16 milhões. Se ami la proposta com a lei de 6 milhões, ami ko'alia kan por barbar, com o seu, independente, ami la bele. Entaun, por favor, ministru. Obrigadu, señór Primeiru-Ministru, Exelénsia, bom dia, señór Prezidente da Imprensa, Exelénsia deputadus, kolegas do governu, oportunidade ne'e, ita kaer ona Prezidente, deputada Maria Angélica, kestaun primeiru tau ne'e, problema saida maka lori ita ba arbitrajen. Ne'e, ha'u distintu deputadu ba primeiru, ne'e katak kontratu asinadu, ne'e ita tenke kumpre, se ita kansela sein hatene, ne'e korretísimu. I governu nia estrutura, Prezidénsia Konsellu Ministrus mak responsavel ba koordena litíjius em nome do Estado. Esperiénsia ita-nian, pelumenus desde kuartu governu to'o nonu governu, litíjius ne'e barak. Entaun, úniku problema de deveres kontratuais. Asina de kontratu. La'ós problema sala, problema sala, kalau barak problema bem grosso, tanba ke iha prosesu litíjiu klarifika responsabilidade loloos ba falla ne'e rekai iha parte ne'e. Tanba iha kazu ne'e transmisaun direta, señora Prezidente, ha'u invita ita naran. Maibé, ohin señór deputadu António Bianco refere ba Light House, ne'e kazu ne'e arena públika. Entaun, kazu ne'e tan, kontensiozu, mak agora só mós iha arena públika. Entaun, tantu iha komisaun ne'e, governu, nonu governu, tenke rezolve Light House ne'e tinan 5 ka resin. I kazu Light House ne'e, ha'u bele dehan, governu nia pozisaun forte. Iha Supremu Tribunál Vitória, Melbourne, juís mós muda tiha, Light House nia kompañia defende sira mós abandona tiha sira-nia kliente. Ne'e mak sira reschedule, reschedule, maka tinan 5 ita hein sei julgamentu, maibé tribunál ne'e kontinua julgamentu. Mas akumulasaun sira-ne'e, kustus mós sa'e. I se hakarak melhores baristas, candidatos, possam mostrar para estabilidade. Problema só alguns kazus, o governu tenke rezolve, husi hela indefinidu. Entaun, ko'alia komisaun ne'e, rasik dehan katak ita problema prontu para sai asionistas maioritáriu, sei para kontratu, paraliza problema kompleksu de fala. Entaun, ita mós tama tiha ona meza, baze analiza ba kompañia Haddad Digno, no subkompañia ne'ebé estabelesidu aderidu kontratu ba ró Haksolok, seidauk konsigu. Para ita atu haree kazu sira, inklui mós Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Entaun, governu asina kontratu kompañia Indonézia, kompañia públika, governu nian, antes de fim do mandato, maibé kompañia ne'e besik tiha bankarrota tiha ona, asina kontratu. Governu Jakarta nunka lori kompañia ne'e, ne'e ba tribunál. Entaun, rekursu tribunál para tribunál fó oportunidade ba kompañia atu reestrutura nia ekonomia. Ne'ebé agora iha faze de reestruturasaun. Governu, i através de Prezidénsia Konsellu Ministrus, analiza prós e contras hotu, engaja advogadus espesialistas, para opsoens ne'ebé mak governu iha para atu rezolve. Se kansela kontratu karik, konsekuénsia saida ba Estadu. Se suspende karik, konsekuénsia saida ba Estadu. Haree hotu kontratu sira-ne'e hotu, mai husi Ministériu Transportes, analiza hotu durante fulan ida, kazu ne'e iha komplikasaun. Iha tan kazu seluk, hanesan prosesu rekolla de lixu de 36 milhões de dólares. La iha serteza se kompañia sira-ne'e duni osan para tuir konta ka la tuir konta. Temos governu, através do Ministériu Funsaun Estatál ou PCM, analiza situasaun ne'e. De kazu rua, entaun, envolve kompañia Xina, 7 milhões de dólares. Agora, tanba kazu sira-ne'e envolve kontratu. Distintu entre branku iha razaun. Kuandu iha kontestasaun ba kumprimentu do kontratu, seja de uma parte ou de outra, iha sempre situasaun ida periodísima ke envolve milhões de dólares para ou konkursus tribunais, ou para rezolve fora dos tribunais, ou ambos os processos. Ne'e mak señora Prezidente, atu kontribui em jerál nesse sentidu, kuandu presiza de parceira, no lado espesífiku zona, no link transmisaun direta, para poder kompartilla informasoens envolve sensibilidade jurídika, ke depois kompañia sira uza fali uza difamasaun, nesesidade de atus i evidénsia para konkluzaun finál. Obrigadu, señór Ministru Justisa. Obrigadu, Romén. Tenemos klareza ba públiku, ba kompañia hotu-hotu, estranjeiru, ba lokál, koreanu, katak governu iha responsabilidade ba direitu lokál. Iha dalan ba kontratu. Tanba ne'e maka labele ta'uk investe, kuandu iha kontratu, kuandu iha akordu. Ne'e importante katak dala ruma ema dehan ita-nia lei la klaru, ita-nia Estadu de Direitu ne'e frájil, ne'ebé dala ruma ema investe ta'uk. Mas ne'e evidénsia ida atu hatudu ba públiku katak lae. Kuandu iha falla, arbitrajen iha para rezolve. Entaun ne'e importante, perguntas ne'e importante, entaun públiku para hatene katak governu bele buka malu, maibé ne'e nafatin governu Timor-Leste. Kuandu iha buat ruma, iha arbitrajen, iha rezolve ne'e, bele iha rai-laran, bele iha rai. Ya, tuirmai ha'u fó ba permisaun, fó ba finansa para klareza barak aí, depois para fó fali ba. Obrigada, señór Ministru. Sin, ohin, señór deputada sira, señór deputadu sira, distintu deputadu sira, hatete kona-ba 16 milhões, iha tabela sestu, iha ne'e ita ko'alia kona-ba pasiva finanseira, 16 milhões ne'e, atu halo saida de'it. Ou, ha'u-nia mós sei mensiona ne'e, katak pasiva finanseira hanesan obrigasoens ida, kompromisu ne'ebé ba governu nian, buka empréstimu sira ne'ebé foti tiha ona antes, entaun tempu amortizasaun ba empréstimu prinsipál, EDB 11 milhões, Banku Mundiál 3 milhões, mós JICA 2 milhões, hamutuk 16 milhões. Restante ne'e, 8.166.703, se ita haree iha tabela sestu ne'e rasik, iha leten ne'e, hatete kona-ba jurus. Iha pájina 59, husi proposta jurus ne'e, ida-ne'e ita selu ba empréstimu sira ne'e, 8.166.703. Depois, selu tan, kuandu ita kompara alokasaun jerál Estadu, 24.666.703. Ne'e ba saida? Ita selu mós ba commitment trust, no ne'ebé ita liu husi Timor-Leste nian. Maibé ita-nia atu esplika de'it kona-ba pasivu finanseiru. Ita fila fali ba númeru 25, kona-ba pasiva kontinjénsia. Iha ne'e ha'u hanoin dua, ne'ebé maka ha'u bele haree ne'e katak, ida-ne'e kona-ba kobransa de impostu. Ida ho kazu de Vila Patro, no mós Global Equipment nian. Ne'e katak wainhira kuandu kompañia husi autoridade tributária hasai isu kona-ba kompañia sira ne'ebé atu selu sira-nia impostu. Dala ruma sira deklara, tanba ita-nia lei hatete katak sira deklara, i sira komprende sira-nia rendimentu. Entaun, autoridade bainhira halo avaliasaun katak sira deklara menus. Entaun, autoridade hato'o ba sira atu selu restante ne'ebé sira tenke selu. Wainhira sira la konkorda, sira bá apel, ka sira bá rekursu ierárkiku, inklui mós ba Ministra Finansas. To'o iha parte ida ba Ministériu Finansas, ka ministra ou ministru ida ba tutela ba área ministériu ba finansas. Bainhira kuandu la iha konkordánsia ba malu, sira sei hodi ba tribunál. Entaun, husi ne'ebá, autoridade tributariu, hamutuk jurista ne'ebé ita iha, sei bá atu bele defende pozisaun ne'ebé mak ita iha, bainhira ita hasai assessment ba kompañia ida-ne'e. Bainhira ita ko'alia kona-ba pasivu kontinjénsia, não quer dizer que ita lakon ona. Tanba transparénsia ne'ebé mak governu ha'u-nia lei ezije, entaun iha livru ne'e ita bele trata kona-ba esplikasaun posibilidade kazu sira ne'ebé ita iha, ne'ebé bele iha impaktu, ne'ebé kontinjénsia governu bele selu. Governu bele manán ou governu kuandu lakon. Entaun, ita bele klarifika situasaun ne'e. Obrigadu, fila ba Prezidente. Muito obrigada ba señór Primeiru-Ministru, ou Ministru sira ne'ebé ohin responde tiha ona, ou depois ba proponentes. Muito obrigada, señora Prezidente. To'o ikus ohin, ou minutu ida-ne'e, ida-ne'e mak bom debate. Katak ami-nia perguntas tékniku sira ne'ebé mak iha dúvidas iha ami-nia leitura. Ami husu ba governu, governu hato'o hanesan señór Ministru rasik. Ida-ne'e mak ita harap ami la'ós atu dehan ba ami, maibé konsultór tenke hatene katak saida mak governu hakarak. Loos duni, katak kontinuidade. Agora, ohin señór Ministru rasik ko'alia, devidu kapás, katak kestaun ida de ezije sira-ne'e, rekai ba sé, rekai ba governu ka rekai ba kompañia. Maibé, ida-ne'e ita sei haree estudu, só ita halo desizaun. Señora Prezidente, ha'u hakarak leba projetu señór deputadu sira. Ida-ne'e mak ita hakarak hatene loloos konteúdu de debate ne'ebé mak intelektuál, mak ida-ne'e ami husu ita-boot sei responde hanesan. La'ós ita atu hakilar malu ne'e. I dala ida tan, señór, hakarak agradese ba esplikasaun señora Ministra das Finansas, no mós señór Ministru, ami hakarak ita-nia kontinuasaun debate ne'e ho kualidade. Muito obrigada. Deskulpa, ha'u retira tanba esplikasaun klara. Obrigada. Obrigada, señora deputada. Proposta número 22, retirada. Segue ba oin, senhores deputados, ita-boot aprova kestaun do Ministériu das Finanças no mós votasaun do governu, maibé ita sei vota ida-ida. Ita vota uluk ba Ministériu das Finansas. Vota a favór, kontra. Muito obrigada. A favor, 44, contra 2, abstenção 19, ne'ebé Ministériu das Finansas e Orsamentu pasa. Tuirmai ita prepara ba vota ba Dotasaun Jerál do Estadu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Obrigada. Agora, a vitória depois de Raul. Bem? Um momento. A favor, 42. Contra 2, abstenção 21. Ne'ebé dotasaun jerál do Estadu pasa. Señora Deputada Maria Angélica Rangel Daniel, obrigada. Sin, gostaria de 36, seidauk parte. Tanba ida-ne'e Ministériu Finansas nian. Se ita gosta de esplika, ami-nia proposta 36. Espera um bocadinho, deixa nós verificarmos. Señora Deputada, ida ba programa A08, Tecnologia de Informação e Comunicação, está no orsamentu do Fundo das Infraestruturas tanba multianuál. Ne'ebé to'o ne'ebá mak ita sei debate, está bem? Muito obrigada. Tuirmai, senhores deputados, ita ba orsamentu do Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação i Ministério da Justiça, tanba Ministériu rua la iha proposta, ha'u husu ba señora sekretária para vota, ler em voto, por favor. Obrigada, señora Prezidente. Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, salários e vencimentos, 15.299.361, bens e serviços correntes, 13.980.204, transferências públicas, zero, capital menor, 1 milhão, capital de desenvolvimento, zero, total, 30.279.565. Ministério da Justiça, salários e vencimentos, 8.522.192, bens e serviços correntes, 3.869.046, transferências públicas, zero, capital menor, 915.250, capital de desenvolvimento, 220.725, total, 13.527.213. Obrigada. Senhores deputados, kuandu la iha propostas, ha'u fó kedas ba pedidu de esklaresimentu. Señór Deputadu Antonino Bianco. Obrigadu, respetu ba Ministru, Ministru Justisa, Ministru Negósiu Estranjeiru, ha'u esplikasaun ruma tanba, deskulpa ba Ministru. Agora iha orsamentu ida-ne'e, ami está atualizando ona osan. Ne'ebé uluk ita iha osan, uluk ita iha sukat rai ida. Ne'ebé osan boot ida, ke sai halo protetu. Maibé dadus, publikasaun dadus rai ne'e seidauk. Entaun Parlamentu Nasionál ne'e husu para governu atu publika dadus rai husi Sistema Nasionál Kadastru. Hola ba aloka tan osan 2024 para rejistu esporádiku ba rai no propriedade. Ne'e uluk osan boot ida, hola sala iha 54 milhões. Entaun ne'e dadus ne'e tenke publika, ita bele hatene antes atu fali osan fali. Ha'u la halo proposta para atu halo review, maibé orsamentu ida. Ne'e esklarese ba públiku katak dadus ne'e iha ka lae, depois ha'u sana ka bele. Tanba tinan agora mós atu fali osan ba para atu bele halo tan kontinuasaun ba. Liga ba ida-ne'e, tanba ita, ami iha Komisaun B ne'e, maibé iha serteza. Muito obrigado. Tanba tempu, señór deputadu. Tanba serteza estatutu, serteza ba estatutu rai ne'e maka garante investidór sira atu mai. Se la iha serteza estatutu rai, é difisil para atrair konfiansa investidór rai-laran no rai liur. Ne'ebé ministru bele haree took asuntu ida-ne'e, karik iha lei ruma karik prontu bele prepara para atu bele halo ne'e, tanba ne'e ligasaun ba. Segundu, mai ministru negósiu estranjeiru, ami husu de'it, karik haruka diplomata sira, ente ema ne'ebé ke koñese rai ne'e, ou diplomata karik. Ha'u rona diplomata sira foin daudaun hetan tomada posse ne'e, balu ninia billete de identidade seidauk iha, kartaun eleitorál seidauk iha, epá, ne'e, entaun, ne'ebé de'it liu estabelese kritériu de ke, klaru, i bankada de governu ne'e, selesaun ne'e, ema sira ne'ebé atu bá, preenxe rekizitu sira-ne'e. Pelumenus nia koñese Timor-Leste nia istória, i depois nia mós bele moris iha tuan iha ne'e, para atu lori rai ne'e liur, nia labele siksi, ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak atu rekomenda, i ita-nia diplomata karik barak kedas, ne'ebé tenke aproveita rekursu umanu ne'ebé ke preparadu i valiozu para reforsa instituisaun Estadu Timor-Leste fora do país para reprezenta Estadu. Prontu, ne'e mak ami sujestaun, bele fó informasaun karik iha balu, identidade klaru karik. Obrigadu. Senhores deputados, moção vota ba 1, 2, 3, 25. Na margem objeto de proposta de alteração, sem prejuízo da formulação, se permite de esclarecimento ao Governo, por tempo máximo de 1 minuto, que serão imediatamente respondidas sobre o alcance de artigos ou linhas orçamentais. Ne'ebé, senhores deputados, horisehik no mós proposta ida ohin, ita naruk ne'ebé. Ne'ebé, agora ha'u hakarak ba giaun i ita fokus ne'e. Tanba desde ohin abertu agora, depois to'o Ministériu. Eskuza de reklamar, senhores deputados, ita hakarak ba giaun. Dala ida tan, tanba dala ruma ha'u la konsege kontrola. Trabalho, agradece a vossas informações, mas deixa dirigir a mesa. Ne'ebé, tuirmai, senhor deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u atu uza de'it minutu ida tuir giaun ne'e. I Ministériu da Justisa nian aproveita señora Ministra Finansas nian ne'e, para atu fó hanoin de'it katak Ministériu da Justisa tuir ami-nia audiénsias sira iha preokupasaun lubuk ida, ne'ebé propoin atu halo mós adisionál, mas ami kumpre ba dixiplina orsamentál. Entaun, la halo proposta sira-ne'e, maibé atu husu ba señora Ministra Finansas posibilidade no mós prioridade ba Ministériu da Justisa, liuliu preokupasaun no maiór husi Sekretaria de Estadu Terras e Propriedade, no mós iha notariadu, Diresaun Jerál Notariadu nian, ne'ebé atu arranja mákina de imprime pasaporte, no mós Sekretaria de Estadu Terras e Propriedade nian, parese ke presiza de 800 mil ida atu operasionaliza ba faktu sira ne'ebé mak Komisaun A mós ba halo fiskalizasaun iha baze i sira-nia asuntu sira-ne'e iha ninia razaun sira-ne'e, ne'ebé sira-nia forma ida. Obrigadu. Deputado António Verdial de Sousa. Muito obrigado, senhora Presidente. Ha'u direta de'it, tanba observasaun kona-ba dotasaun orsamentu ba programa ne'e kuaze ba outubru ba data 2023 ba Ministériu Justisa. Ha'u-nia pergunta, atividade saida de'it mak dezenvolve programa ida-ne'e ho osan 196.376 konsentradu saláriu de vensimentu? Ne'e pergunta primeiru. Pergunta segundu, programa de reforma do Estadu iha kontestu Ministériu da Justisa ne'e inklui atividade saida de'it? Ne'e pergunta segundu. Pergunta terseiru, nune'e mós haree osan ne'e 20%. Ne'ebé iha bens e servisu korrente ne'e atu uza ba saida? Tuirmai, ha'u-nia observasaun ba redusaun orsamentu ba programa ida-ne'e, boot liu saláriu, mas vencimento ne'e 67%. Tuirmai tenke servisu korretu de interese Estadu, Estadu Lós, Estadu, Estadu Dezenvolvimentu, atividade sira-ne'e mak dezenvolve programa ne'e, ho osan ne'ebé hamutuk 2.216.832 pontu. Se abranje ba saida de'it, iha progresu, progresu asesu ba justisa. Nune'e mós osan iha kapitál valór, kapitál dezenvolvimentu sei uza ba saida de'it, favór, sei Tuirmai, ha'u segunda saida, maun deputadu prezidente Komisaun A ko'alia, señór Ministru, Primeiru-Ministru em exercício, Ministru Finansas, Ministru Justisa, favór boot ida. Haree ba fiskalizasaun ne'ebé Komisaun A hala'o ba iha munisípiu lima, hatudu mai ami katak presiza tebes seriedade nonu governu konstitusionál ke trata asuntu rai no propriedade. Iha ne'e ha'u kuartu governu konstitusionál, toba aqui, kuartu governu konstitusionál, iha kuarta lejizlativa, no kinta lejizlatura, atu ha'u sempre hakilar no husu ba iha governu, no instituisaun rai no propriedade. Obrigadu, señór deputadu. Obrigada. Oh, jadi paham dulu. Saya bertindak lógiku, kan? Tuirmai, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente. Bondia, bondia ba señór Ministru em exercício i Ha'u iha pergunta, pedidu de esklaresimentu ida ba Ministériu das Negósius Estranjeirus. Liuliu tanba ida-ne'e, ita iha mós orsamentu ba polítika esterna de Timor-Leste, ho osan hamutuk 24.274.955. Ita mós komesa, tempu badak ita adere ba ASEAN. Maibé, iha notísia ida resente ne'ebé halo públiku agora preokupa, ne'ebé mak sai husi Global New Light of Myanmar. Ami presiza hetan esklaresimentu sobre ida-ne'e. Tanba iha ativista nasionalista sira husi Myanmar mak halo protesta hasoru Timor-Leste nia interferénsia ba polítika esterna iha Myanmar. I sira-nia protesta ne'e, sira tau slogan sira-nia protesta ne'e, halo protesta ne'e: Perpetuation of state sovereignty is our cause. No to Timor that supports the destruction of religion. No to Timor that supports terrorists. Ami hakarak hatene, tanba mezmu ke iha Timor ami hanesan opozisaun, maibé ita-nia imajen ba rai ne'e país. Tanba ne'e mak ami hakarak husu pozisaun ne'e nian ba asuntu ida-ne'e oinsá. Liuliu kona-ba poder kona-ba adezaun ba ASEAN, ativista sira mak ida ne'ebé apoia ita atu adere lalais ba ASEAN, mas agora sira mak protesta ba ita-nia pozisaun ba interferénsia ba Myanmar. Obrigada. Tuirmai, deputadu Domingos Santos. Obrigadu, Prezidente. Bondia. Ha'u iha pedidu de esklaresimentu ida ba Ministériu Justisa. Kona-ba Tribunál no Ministériu Públiku nia osan, Tribunál nia osan ba asesór internasionál, ha'u fali iha delegasaun do governu. Depois, manutensaun ba veíkulus, tau fali iha Ministériu Finansas. Depois, haree ba lei organizasaun judisiária ne'e, tribunais ne'e iha autonomia finanseira, artigu 3. Autonomia finanseira, autonomia administrativa, finanseira i patrimoniál. Konforme informasaun ita iha audiénsia públika ne'e, aprova tiha, mas hatama mai iha Parlamentu, pasa fali ba Ministériu Finansas ho produsaun parlamentar. Ne'e tuir rona be presiza esklaresimentu. Hanesan ne'e Obrigadu. Iha tan na'in-rua, señora deputada Lídia Norberta. Obrigada, señora Prezidente. Ami hakarak fó apresiasaun ba Ministériu Negósius Estranjeirus. Tanba ami hanoin katak kontinuidade ke Ministériu Negósius Estranjeirus halo ne'e, liuliu liga ba preokupasaun ita-nia timoroan sira ne'ebé iha rai-liur atu bele Estadu tenke partisipa ba sira, hodi bele atende sira-nia nesesidade, iha oitavu governu hanesan tau, iha tinan ne'ebé ita-boot sira tau, ne'ebé tinan ne'e ita bele loke ona ita-nia konsuladu iha Irlanda do Norte, ita-nia. No entantu, segunda mós preokupasaun ne'ebé ohin señora deputada Maria Joaquina Sarmento ko'alia, ami hakarak esklaresimentu ida. Ha'u mós iha pergunta ba señór ministru. Ida kona-ba sentru, Institutu de Estudos Diplomáticos, ne'ebé maka agora transforma ba Sentru de Estudos Diplomáticos. Kuandu dá primeira informasaun, ne'e señór ministru da Administrasaun, entaun, ita detalle iha, tanba sé tun ona, entaun, sá planu de formasaun espesializada ita-boot sira halo, i planu oin atu bele leva família, sai fila fali ba institutu, ba governasaun anteriór sira hatuur ba ne'e, ne'e oinsá. Ne'e ida. Ida fali ne'ebé mak ami nota mak ne'e, señór ministru. Iha ministériu barak, iha servisus periférikus barak, iha diminuisaun, balu fali iha aumentu. Se ita haree ba konsuladu balu ne'ebé maka loroloron simu atendimentu ida barak. Órgaun soberania haat, la'o sira atende, veteranu sira balu sira atende, barak balu sira atende, povu balu, animál balu ne'ebé maka la hetan tratamentu saúde iha rai-liur mós, kuandu liu iha ne'ebá sira atende, entaun sira tan estudantes sira sempre. Entaun sira-nia volume servisu ne'e maka, maibé ami haree katak sira-nia alokasaun orsamentu ne'e iha fali redusaun boot. Entaun, ami presiza esklaresimentu husi ita-boot ba parte ne'e. No entantu, iha fali aumentu ida boot ba iha ita-nia embaixada iha Vietnam, Brazil, Portugal. Se bele mós esklarese kona-ba ne'e. Tinan ida-ne'e, atu konklui de'it, tinan ida-ne'e ita-nia sekretáriu ezekutivu CPLP ne'e timoroan. Governasaun anteriór to'o agora, señór Prezidente, konsiderasaun, simu beibeik, atu ami iha rezolusaun balu, tinan kotuk ami apoia DP, atu apoiu ba ne'e. Tinan ida-ne'e, DP apoiu ba ne'e, tun fali. Por favór, esklarese ba ami. Iha pedidu pontu de orden, señór deputadu Domingos Augusto. Obrigadu, oportunidade. Konfirma de'it proposta Ministériu Interiór, Justisa. Obrigadu. Mas a pergunta não. Ya, mas kalma, ita konfirma agora, tá bem? Um por um, tá bem? Um por um. Ha'u agradese ba korresaun, mas bainhira ita konfirma. Eu tenho um último pedido, a senhora deputada Nilma Ribeiro. Obrigada, Presidente. Bom dia, bom dia para a Intervensaun. Ha'u hakarak ba parte do Ministériu da Justisa, liuliu ba programa inkluzaun sosiál. Ha'u preokupa ho kuantia ne'ebé aloka tebes, menos de 5000 dólares, 4640 dólares ba tinan tomak. Liuliu kuandu ita hatene katak iha justisa iha Timor-Leste sempre injustisa mak barak ba bazeia ba jéneru. Liuliu agora, pozisaun iha kumplikasaun de pena ne'ebé ita uza sempre iha risku boot atu vítima sira violénsia bazeia ba jéneru sai vítima dala ida tan. Nune'e ha'u husu esklaresimentu husi ministru karik bele hato'o 4740 dólares ne'ebé aloka ne'e atu halo saida loloos. Impaktu se iha ka lae, kuandu ita haree ba sistema justisa, atu fó justisa ba feto maluk sira no ema komunidade LGBT no ema moris ho defisiénsia ne'ebé sempre sai vulneravel iha ita-nia. Obrigada. Senhores deputados, ainda tenho um pedido de ordem. Deputado Zé Dias Soares, também. Obrigadu, Prezidente. Ha'u foti pontu de orden, ha'u hakarak fó hanoin ba meza. Iha pedidu klaru, la iha proposta, la iha diskusaun. Husu pedidu pontu de orden, ohin ha'u kaer prezidente nia lian dehan katak, pelumenus bankada ida ida, se bankada ida la iha, la presiza. Iha ne'e ami loka. Kuaze husi malu sira husi sorin ne'e koru hotu. Entaun 19 ne'e ko'alia hotu, ita ko'alia. I ita fó proposta, agora fó hanoin ba frente. Kuandu ema deputadu ne'ebé iha proposta, ou ba nia hanesan proponente, labele fó ba deputadu ne'e hanesan intervene antes. Ohin ita vota rua. Konsege ida, ohin ida. Ne'e, la'ós atu polísia meza, maibé fó hanoin ba meza. La iha proposta, vota. Sira husu pedidu sira-ne'e, iha audiénsia ne'e, audiénsia ne'e harus, utama audiénsia públika harus. Ha'u hanoin de'it ba prezidente, sala kan pun, itu udah lagi, oke, obrigadu.